La besace. Jupiter dit un jour « Que tout ce qui respire s'en vient de comparaître au pied de ma grandeur. Si, dans son composé, quelqu'un trouve à redire, il peut le déclarer sans peur, je mettrai remède à la chose. » Donc, si quelqu'un ici n'est pas content de son portrait, qu'il le dise, pas de souci, je le lui refais de suite. Si dans son composé quelqu'un trouve à redire, il peut le déclarer sans peur, je mettrai remède à la chose. Venez, singe, parlez le premier et pour cause. Voyez ces animaux, faites comparaison de leurs beautés avec les vôtres. Êtes-vous satisfait? Moi, dit-il, pourquoi non n'ai-je pas quatre pieds aussi bien que les autres? Mon portrait jusqu'ici ne m'a rien reproché. Mais pour mon frère l'ours, on ne l'a qu'ébauché. Jamais, s'il me veut croire, il ne se fera peindre. L'ours venant là-dessus, on crut qu'il s'allait plaindre. Tant s'en faut de sa forme, il se loua très fort. Glosa sur l'éléphant. Dit qu'on pourrait encore ajouter à sa queue, au terre, à ses oreilles, que c'était une masse informe et sans beauté. L'éléphant, étant écouté, tout sage qu'il était, dit des choses pareilles. Il jugea qu'à son appétit, Dame Baleine était trop grosse. Dame Fourmi trouva le ciron trop petit, se croyant pour elle un colosse. Jupin les renvoya, s'étant censurés tous, du reste comptant d'eux. Mais parmi les plus fous, notre espèce excella, car tout ce que nous sommes, lynx envers nos pareils, et taupes envers nous, nous nous pardonnons tout et rien aux autres hommes. On se voit d'un autre œil qu'on ne voit son prochain. Le fabricateur souverain nous créa besaciers, tous de même manière, tant ceux du temps passé que du temps d'aujourd'hui. Il fit, pour nos défauts, la poche de derrière et celle de devant pour les défauts d'autrui.